Naitalimeng nga ayat. Adamaysa nga balasang nga kasta unay ti kinalasbang na, ket maiyari itig sarsaringit nga gumamela. Nga itig sapa, awan pulos umartap iti kinalapsat na. 5 nga letra itinagan na, nga sobra iti kinapateg na, haan ko kayat maawan, gaputa na rigat makasarak iti pada na. Mas daawak tamanipod iti natalgyapan ka, at adda nga bigmanayad ken simayaat tagitel aldaw ko, gaputa nam ammo ka. Kadagiti tiyempo nga nasitnget teglawlaw ko, sika iti silaw nga nagparanyag pilubong ko. Gaputi sobra nga panagayat ni Apo kanyak, inted na iti maysa nga anghel a kaspadam. Sika tinangurnos ti panunot ko nga nawara, sikat ng palinteg riknak nga jak maawatan. Awan sa balin sa rakek kinyam, nasaririt, nalasbang, managpakumbaba, ken natulnog ka nga anak.